Tonight I am working on reading chapter 7 of De Vida Malo. And in this book, it has translations by Charles Langlas and Jeffrey Lyon, but I'm actually going to scroll through to the earlier one, to Emerson's translation. Ke kapa ʻana i ko lākou mau inoa o ka moku. Ua kapa aku ka poʻe kahiko ia noa no ka mokupuni Maumea ma ko lākou nānā ʻana a kūpono ko lākou manaʻo ʻana. ʻElua inoa e kapa ʻia ma ka mokupuni, he mokupuni ka inoa, he ʻāina kahi inoa. Ma ka moku ʻana i ke kai, ua kapa ʻia he moku, a ma ka noho ʻana a kānaka, ua kapa ʻia he ʻāina ka inoa. ʻElua. So now we're on two. Inā i kū kinikini ka moku e like me ko Hawaiʻi nei, ua kapa ʻia aku ia he pae moku a he pae ʻāina kahi inoa. Inā hoʻokahi wale nō moku, he moku nō ia a he ʻāina nō. ʻEkolu. A i ka holo ʻana a ke kanaka ma ka waʻa mai kekahi moku aku a i kekahi moku, ua kapa ʻia he moku kele i ka waʻa kekahi ke holo aku, a he moku kele i ka waʻa ke holo mai, no ka mea, ma ka waʻa e holo aku ai a hiki ma kekahi moku, pēlā nō ma kahi kekahi moku. ʻEhā. ʻO ka mokupuni, ʻo ia ka mea nui e like me Hawaiʻi, Maui a me kēia pae moku a pau. ʻElima. A ua māhele ʻia i mau ʻāpana ma loko o ka mokupuni. ʻO kēlā mau ʻāpana i māhele ʻia, ua kapa ʻia he moku loko e like me kona ma Hawaiʻi a me ke Hāna ma Maui a me nā mea like aʻe ma kēia mau moku. ʻEono. A ua māhele hou ʻia i mau ʻāpana hou, ua kapa ʻia aku ia he ʻokana kahi inoa, he kalana kahi inoa, he poku ma loko ia o ka o ka ʻokana. ʻEhiku. A ua māhele ʻia i mau ʻāpana hou ma lalo iho o kēia mau ʻāpana, ua kapa ʻia aku ia he ahupuaʻa, akā, ma lalo o ke ahupuaʻa, ua kapa ʻia he ʻili ʻāina. ʻEwalu. A ua māhele ʻia ma lalo o ka ʻili ʻāina nā moʻo ʻāina, a ma lalo o ka moʻo ʻāina nā paukū ʻāina, a ma lalo o nā paukū ʻāina nā kihapai, ma laila i māhele ʻia no Koʻele nā hakuone, nā kuakua. ʻEiwa. Eia kekahi māhele ʻana i ko ka mokupuni. ʻO kahi kiʻekiʻe ma waena konu o ka mokupuni, ua kapa ʻia aku ia he kuahiwi, a ʻo nā puʻu ma luna pono iho o ke kuahiwi e kū lālani ana a kū hoʻokahi paha, ua kapa ʻia aku ia he kualono. ʻO ia ka inoa o nā mea ʻoiʻoi ma luna o kuahiwi, ʻo nā wahi e poepoe ana ma laila iho, he lua pele ia. ʻUmi. A ʻo kahi ma lalo iho o ke kuahiwi e pili ana me ke koʻokū o ke kuahiwi, ua kapa ʻia aku ia he kuamauna kahi inoa, he mauna kahi inoa o ia pōʻai. 11. ʻO kahi e kū liʻiliʻi ana ka lāʻau ma lalo mai o ke kuamauna, ua kapa ʻia aku ia he kuahea ia pōʻai. A ʻo kahi e ulu nui ana nā lāʻau ma kai mai o ke kuahea, ua kapa ʻia aku ia he wao kahi inoa, he wao nahele kahi inoa. He wao ʻeiwa kahi inoa o ia pōʻai. 12. ʻO kahi o nā lāʻau loloa e ulu ana ma kai mai o ka wao ʻeiwa, ua kapa ʻia aku ia he wao maʻukele ma ia pōʻai, a ʻo kahi ma kai mai o ka wao maʻukele e liʻiliʻi hou iho ai nā lāʻau, ua kapa ʻia aku ia he wao akua ma ia pōʻai. ʻO kahi ma kai mai o ka wao akua, e ulu ana ke ʻāmaʻumaʻu, he wao kanaka kahi inoa. He maʻu kahi inoa o ia pōʻai, kahi a nā kānaka kanaka e mahiʻai ai. Hiki iaʻu ke heluhelu hou i ka laina hope o 12. So I'm gonna read again the last line. He maʻu kahi inoa o ia pōʻai, kahi a nā kānaka kanaka e mahiʻai ai. A nā kānaka e mahiʻai ai. ʻUmi, oh e kala mai iaʻu, 13. A ma kai mai o ke maʻu, he ʻāpaʻa ia pōʻai, a ma kai mai o ka ʻāpaʻa, he ʻilima ia pōʻai, a ma kai mai o ka ʻilima, he paheʻe ia pōʻai, a ma kai mai o ka paheʻe, he kula ia pōʻai, ʻo ia kahi e pili ana i ke kauhale. ʻO kahi mai kai aku o ke kauhale, he kahakai ia pōʻai, ʻo ia kahi e pili ana i ke kai. 14. Eia kekahi kapa ʻana i ko ka mokupuni. ʻO kahi e kū kiʻekiʻe ana i luna ma kēlā wahi kēia wahi o ka mokupuni, ua kapa ʻia he puʻu ia. Inā i kū lālani, he lālani puʻu kahi inoa, he pae puʻu kahi inoa. Inā i kū kinikini mai kahi hoʻokahi, he kinikini puʻu kahi inoa, he olowalu puʻu kahi inoa. Oh, nani loa. I just love this language. And I'm going to pause and, no, I'm just going to keep reading and then I'm going to share my thoughts afterwards. Let's see, 15. Inā i haʻahaʻa iki Inā i haʻahaʻa iki iho kauwahi, he ʻāhua ia, he ʻōhuku kahi inoa, a inā i haʻahaʻa hou iho, he ʻōhū kahi inoa, he kahua kahi inoa. 16. ʻO nā wahi kiʻekiʻe o ka honua o ka ʻO nā wahi kiʻekiʻe o ka honua e moe ʻōloli ana he lapa kahi inoa, he kualapa kahi inoa. Inā kū kinikini ka lapa, he ʻōlapalapa ia. 17. ʻO nā wahi poʻopoʻo o ka honua e moe lōʻihi ana, he kahawai ia, he awāwa kahi inoa, he ʻoawa kahi inoa. 18. ʻO nā wahi o ka honua e kiʻikiʻi ʻO nā wahi o ka honua e kiʻikiʻi kalahale ana ma kahi ʻaoʻao, he pali ia. Inā haʻahaʻa iho, he ʻōpalipali. ʻO kahi o ka honua e neoneo ʻōloli ana a lōʻihi, he alanui ia, he kuamoʻo kahi inoa. Inā i moe lōʻihi ma ke anapuni o ka mokupuni, he alaloa ia. Ma kahi e kiʻikiʻi ai ke ala, e piʻi ana ia, he hoʻopiʻi ana kahi inoa, he kōkū kahi inoa, he ʻaokū kahi inoa. 20. Ma kahi e haʻahaʻa ai ke ala, he ihona ia, he ʻalu kahi inoa, he kaolo kahi inoa, he kālua kahi inoa, he hoʻohihona kahi inoa. Ma kahi a ke kanaka e hoʻomaha ai, he ʻōʻioʻina ia. Makemake, I'm going to read that again on 20. Ma kahi e haʻahaʻa ai ke ala, he ihona ia, he ʻalu kahi inoa, he kaolo kahi inoa, he kālua kahi inoa, he hoʻohona kahi inoa. Ma kahi a ke kanaka e hoʻomaha ai, he hōʻioʻina ia. 21, 21. ʻO kahi o ka wai e holo mai ai, he kahawai ia. ʻO kahi ma uka, he kumu wai. A ʻo kahi ma kai, he nuku wai. ʻO kahi e holo ana ka wai ma kahi mahiʻai, he ʻauwai ia. ʻO kahi e hui pū ai i ka wai me ke kai, he muliwai ia. ʻO nā wai e lana poepoe ana ma loko o ka mokupuni, he loko ia. All right, and then he has notes here. And you can find that on the Internet Archive if you just do an internet search for Hawaiian Antiquities, David Malo Internet Archive. It'll pull it right up for you. And what I am really impressed with this, it's a process to learn ʻōlelo Hawaiʻi. And so you're taught the word kuahiwi and mauna, but it hasn't been sort of like the bigger picture of how it exists in the context, with an understanding that it's given these names in relation to their observations of the land. It kind of reflects what the observations are. And these words are for the Pai'aina, they're for Hawaii. And I'm living, some of my ancestors, my beautiful ancestors have planted me a different place on the West Coast. So some of these things may be transposable when I'm talking and composing for the land here, but it may require me, I'm really, really asking to honor the land here and just describe what we're here. Like, for instance, of how they describe the kuahiwi and the mountains and the ridges and so on. It's different here. We have mountain ranges. We have the first set that we call the foothills. So I would call them na pu'u, na pu'u, maybe wawai. But they're like little mountains, but they're different. And beyond that is a little valley, a flat area, and then there are more mountains. There's more mountain ranges, range after range after range. So in describing the places here, I'm realizing that it's going to be different. And there are some things here that they have words that, when they talk about the divisions of the land, I've never heard those words before, so I am going to do some research on those. So there's different zones. That is my share today, reading from this book, my reading practice, and I'm going to listen to myself so that I can hear how I sound.